Vha khou itani? Vhaṅwe vhathu dzi aḽeṱare dzavho dzi khou duba vhutsi. Vho guma lini u ḓiwana vha tshi aḽeṱareni vha tshi yo lilela Yehova? Maswina avho dzi aḽeṱare dzi khou duba vhana vhavho. And somebody is sleeping. Muṅwe muthu o eḓela. Yehova nthuse ndi karuwe, u mvule maṱo ndi pfesese nndwa i re phanḓa ha vhutshilo hanga. Hu na muṅwe muthu ene ndo ima hafha zwi khou mu ḽa vhulu nga maanḓa, ngauri o lwa na miyanga, a lwa na khotsi anga. A tshi vhona ndi tshi vha na breakthrough zwi a mu dina, maṱo awe a bva malofha nga mulandu wa uri a nga si balelwe nga ṅwana o kona vhabebi. Nda dzula fhasi nda relaxa, vha ḓo ita zwine vha funa na u fhirisa, ngauri u bvelela hanga hu a vha vhaisa. Hu na u hone we a lwa na vhomakhulu wanga a ri a vha nga ḓivhi mulalo, mara hezwi a tshi vhona mulalo nṋe ndi tshi khou tshila ndi khawo zwi a mu vhaisa, nga si eḓele khofhe. Hezwi nṋe ndo eḓela, u khou lingedza zwoṱhe zwo no itiwa fhasi ha murunzi wa ḓuvha, u khou vhudzisa madimoni oṱhe ane a nga mu fhindula uri a nyitise hani. Ndi ngazwo ndi tshi ri vhone vha songo ḓigeḓa nga tshifhinga tshi si tsho ḓigeḓa. Vha mutendi ḓe a sa ḓivhi thabelo, vha mutendi ḓe a sa koni u ḓilwela, vha mutendi ḓe o no lindela uri vhafunzi kha vha vhidzele vho rabelelwa phanḓa. Riṋe ri fhano every day ri khou vhidzelela dzina ḽa Yehova, ri lamulele Yehova. Hezwiḽa ngei mushangoni vha khou funḓedzana uri ni ṱanganyisa tswina dzifhio na ṱanganyisa na zwipuka zwifhio uri ni mu kone. Riṋe ri khou funḓedzana uri ni rabelisa hani, na vhidzelela Mudzimu nga nḓila-ḓe, na zwi itisa hani uri ni vha kunde. Muṅwe muthu o eḓela hawe, dzivha kha vha thuse. Hu na ḽimuya ḽine ḽi tshi takuwa ḽo takutshela murafho, ḽo ḓela generation. Ha vhuya na ḽimuya ḽine ḽi tshi rumiwa, ḽo rumelwa kha muṱa wavho mukene. Ha pfi zwi songo vha nankela. Muṱhannga hoyu u khou tambula nga maanḓa a zwe zwa thomiwa nga vhokhotsi awe. Tshidulo tshe a dzula khatsho hetshi tsho pfi khosi ya Samaria ndi tshone tshi re problem. Mudzimu a vha mu vhoni naho ene muṋe personally a si na mulandu nga mulandu wa tshidulo tshe a dzula khatsho. Could it be possible uri vhone Mudzimu ha vha vhoni nga mulandu wa tshifani tshine vhone vha vha natsho? Could it be possible uri vhaṅwe vha tshi khou bvelela, hu tshi khou phasiwa, hu tshi khou shumiwa, hu khou pfumiwa, vhone zwi vha pfuke nga mulandu wa mutupo une vha vhidziwa ngawo na? Could it be possible uri the sins of your fathers are the reasons of your failure? Naa zwi nga konadzea na uri zwivhi zwa vhokhotsi avho zwi vhe zwone tshivhangi tsha u kundelwa havho? Mara masiari a ṋamusi nṋe ndi khou ṱoḓa uri muṅwe na muṅwe a ye phanḓa Mudzimu. Arali uyo muṱhannga o vha o kona ngo o thoma ngo yo repenta, a ri my God, my God, forgive me, kha vha nkhangwele zwivhi zwa vhokhotsi anga, Mudzimu vha vha ḓo mu hangwela. A wana gundo ḽawe ḽa personala, mara ha ngo zwi ita. Ndo tama uri ri ye phanḓa ha Mudzimu ri thome nga u tou ri Murena, forgive me for the sins of my fathers, for the for sins of those that have gone before me. Vho nthangaho phanḓa a thi ḓivhi uri ndi zwifhio zwe vha ita, zwene nṋe ndi ḓo vha ndo dzula nṱha hazwo. Kha vha nkhangwele Yehova, vha hangwele muṱa wa hashu, vha hangwele tshifani tshanga, vha hangwele na mutupo wonoyu wene vha ra u vhidzelela. Mudzimu wanga, kha vha ri ṱanzwe hangeo khulunonini yavho, zwivhi zwashu kha zwi phumuliwe. Forgive us. Kha vha ri hangwele sa muṱa, Murena. Ndi fhano ndi nga vha ndi sa ḓivhi uri Mianga na khotsi anga vho ita mini zwine ṋamusi ndo ima khazwo. Ndi nga vha ndo dzula hafha muḓini wa vhabebi vhanga hune a thi ḓivhi uri ndi sathu bebiwa vho hu vho gwela mini hafha, vho dedicataho muḓi nga mini, mara kha vha ri hangwele Murena. Muya Mukhethwa ri ṱanzwe, u ri ṱanzwe na vhutshinyi hashu roṱhe. Ndi dedicata muḓi wonoyu, nda dedicata tshifani tshanga, nda dedicata dzina ḽanga kha vhone, uri Yehova nṋe ndi ḓo vha tshilela. Vhone vha tshi rabela heyo thabelo vha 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 khou humbela khangwelo kha Yehova, vha tshi khou ri Mudzimu washu vhone a vha khou hangwela nṋe ndi ndoṱhe, vha hangwela muṱa wa nda bebwa khawo, vha hangwela vhana vha miyanga, vha hangwela na vhokhotsi anga. U bva zwino u ya phanḓa ndi ḓo tshila Murena Jesu, ndi ḓo bvelela, ndi ḓo kona he vha feila hone. Humbela uri ri ime roṱhe nga milenzhe. Uri ndi tshi bva hafha hezwi ndi tshi ri Yehova khe ḽi gundo ḽanga, nga ngoho ndi thoma u ḽi vhona ḽi gundo, hu tshi vha na u elela ha maḓi a tshi bva Idomo he nda vha ndo homelwa hone, hu vhe na u elela ha maḓi a tshi bva Idomo he nda vha ndi si tsha kona. Yehova ndi khou ṱoḓa u ḽi vhona nga ngoho gundo phanḓa hanga. When you have forgiven me, when you have healed me, when you have restored my family, Mudzimu wanga ndi khou ṱoḓa u vhona gundo, ndi ṱoḓa u vhona zwine nda fara zwi tshi bvelela, ndi ṱoḓa u vhona zwine nda amba Murena wanga vhone vha tshi zwi dzhiela nṱha vha nthetshelesa. Hanefho hune vha vha hone nṋe ndi khou vha ṱuṱuwedza uri vhone kha vha takuse ipfhi ḽavho vha thoma u amba na Mudzimu u ya nga zwe vha pfha ri tshi khou amba, zwine vha pfha zwi tshi vha kwama vha humbele Mudzimu. Kha ri takuse maipfhi ashu ri thoma u rabela. Raise your voice, raise your voice and begin to pray. Hezwi ndi zwone zwivhi zwine zwa vhidzwa pfi a si tshivhi tshe nda ita, ndi zwivhi zwine zwi nga vha itwa nga vho thangoma a thongo zwi vhona. Ndi fhano Murena, ndi nga vha ndi hu na vhane vha ḓirwa khana vho lukhuwaho vha ri nga dzi sacrifice dzavho vho bveledza lushaka, mara vho bveledza lushaka lu songo imaho fhethu hukhethwa. I choose you, Lord, to be my Lord and my God. Forgive me for the sins of my forefathers. Forgive us as a family. Forgive us as a generation. Cleanse us with your healing power. Wash us with the water of the Holy Spirit and make us clean, Lord. Forgive us fast. Forgive my house. Forgive us, Lord. Father, I will never again be called by the name of those that have sinned before you. Lord, in the name of Jesus Christ, the reputation of death will not be my reputation no longer. In the mighty name of Jesus, I am forgiven. I am restored and I am whole again. I receive your healing. I receive your forgiveness. I receive your restoration. I receive the impartation of your spirit that makes you me your child again. In the name of Jesus Christ. Murena kha vha nkhangwele, vha nkunakise, vha nṱanzwe, ndi tou lugaho hafhu nga dzina ḽikhethwa ḽa Murena Jesu. Kha vha nyite o lugaho Yehova, kha vha nyite o lugaho Yehova. Mudzimu wanga, ri khou a vhona maanḓa ane vhathu vha khou a vhidzelela, a tshimbile navho, a ime navho. Maṅwe a mabindu ashu a khou pikisana na mabindu a vhane vha khou ṱoḓa maanḓa a tshi bva vhudzula vhafu. Ndi a rabela nga dzina ḽa Yesu Kristo, ndi ri iwe u maanḓa anga, u dzhavhelo ḽanga, u vhumatshelo hanga. I will not focus, Lord, and I will not depend upon the powers of darkness, upon the powers of ancestors, but I depend and look up to you, Lord. Father, you are indeed the author and the finisher of my faith. Nga dzina ḽa Yesu Kristo, vha mbone Yehova, ḽiṱaḓulu kha ḽi mbone, zwivhuya kha zwi mbonevho, phaṱhutshedzo kha dzi mbone. Yehova, tshilidzi tsha ino sizini kha tshi mbone. U tshi tonda vhaṅwe Yehova u songo mphira. In the name of Jesus Christ. Thank you, mighty God. To worship you, I live. To worship you, I live, I live. To worship you. Thank you, Lord Jesus. To worship you, I live. To worship you, I live, I live. To worship you. Oh, yes, Majesty, King of Glory. Oh, we call upon you, mighty God, Jesus. I live to worship you, mighty, mighty Lord. I call upon the heavenly forces, the chariots and the horsemen of Israel. I said, Lord, I live, I live, I live, I live to worship you, Lord. I live, I live to worship you, Lord. Hold on a second. I don't know if this person will be here, but ndi khou vhona kana ndi khou pfa dzina ḽo no pfi Chantel. Chantel. Hoyu muthu u khou ita business. I can even see the buildings dza hune business yawe ya cooperate hone. I don't know arali wo no tshi shumela muthu o no pfi Chantel kana iwe wo no pfi Chantel, mara ndi khou vhona dzina, khou pfa iḽi dzina ḽa Chantel. Hu na zwithu zwine muya wa Mudzimu a khou mbudza nga ha business ine if I don't pray for anyone, anga vha ene muṋe, anga vha muthu o no shuma khayo, hu na zwithu zwine zwo ordainiwa nga vho zwi ordainaho, that business is crashing in a matter of days or weeks or so. Mara I see everything coming down. Hu na muthu ane a vha uri things like this connects with him or her. Business ya muthu o no pfi Chantel. Ndi zwa uri ndi muthu ane vha shuma kha yena, u ḓo vha nga vhona muthu o no shuma kha hoyo muthu na kana hoyo muthu ene muṋe a hone.